Dagom sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, paghaga din hustisya para sa biktimang si Rosel Bandoho, pinaagi sa prayer vigil asin pagmarcha. Yabu Elementary School sa Barangay Carolina, Naga City, magkakaigwaning kadagdagan na school building. Welder arestado sa pagpabakal subot ng illegal na droga sa Naga. Freshman enrollees kang College of Criminal Justice Education kang Naga College Foundation padagos na nagdadakol. Diyos marhay ng hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Anong naaldaw na ang nakalihis puon kan madiskubre ang bangkay kang biktimang si Rosel Bandoho sa bakanting lote sa Barangay Liboton, Siyudad ning Naga. Alagad hastangon yan, mayo pang suspek na nadadakop. Ina ang rason kung taano nagkaigwa nin walk for justice kan sudma para sa biktima. Aramon taman ang kompletong details report ni Melvin Machado. Bago magsulnop ang saldang kasudma, nagtiripon sa Camarines Sur National High School Liboton ang mga miyembros kang Camarines Sur National High School Alumni Association. Mga estudyante, mga magurang, asin nagkapirang nagenyo na nakikisumaro sa pagkurahaw ng hustisya sa brutal na panggagadan sa 17 anyos na estudyanteng si Rosel Bandoho kang Camarines Sur National High School. Sa bakanting lote kung sa'y nakuha ang bangkay kang biktima, naghapit ang mga nag-iba sa marcha, nagpangadji, nagsulo ng kandila na nagmamaawot na ang laad kaini, magserbing liwanag sa paghanap ng hustisya na stangunyan, nagiging maulyas sa pamilya. Sa punerarya kung saan pinagbibilaran ang Abukan Daragita, nagbulos ang luha nin pagmundo kang pinsan ni Rosel na si Charmaine Joy Evangelista. Hagad ang hustisya asin suporta sa pamilyang nawalat. Deserve po niya na makuha si justice. Ayun po yung sigaw ng pamilya namin. Kasi hindi naman na po namin mababalik yung buhay ng pinsan ko. Hindi na namin mababawi yung hirap na dinanas niyo nung araw na yun. Yung takot na dinanas niyo sa trauma na dinanas niyo, hindi yung lumabalik. So, hinahagat na lang po ni pamilya namin is the justice for Rosel. At nagpapasalamat po kami ng buong puso. Sana po yung galit, yung buo, yung bigat, mapalitan po yun sa pagbibigay sa amin ng justice para sa pinsan namin. Sana hindi po kayo tumigil tumulong para sa kanila. Emosyonal man sinaging pagpuon kang mensahe ni Principal Sulpicio Alferez III kang Camarines Sur National High School. Hinagad kay ni ang sararong aksyon kang kabusa naggraduar sa Camarines Sur National High School na magtabang na makuha ang hustisya para sa biktima. Sarong High School ang nawara. Emotional ako niyan. Sarong high school ang nawara. Kaya ang pamilya kang kamay nagmundo. Nagluluha. Pero alagad sa piniyong pangapudan sa lambang high schoolan, naging estudyante, alumnus o alumni, sarong pangapudan ini sa satuya. Ngunya na hapon ipinahilinta ang kusog. Kusog na kondinaro. Men, nasiring kayo. Magiman lugod na huri na ini. Asin dahi tayo tugot na may mangyari. Pangapunan sa gabos na iskulano, asin na iskulana, ang pagkasararot, natabangan tang pamilya na mag-isulba ang kasong ini. Mientras tanto, gabos naglalaom na antes may hatod sa saing lubungan ng biktima, may tao naman sa saiya ang hustisya. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak.
Mientras tanto, nagkakasararo ang mga konsyal kang Naga sa pagkundinar sa panggagadan sa biktimang si Rosel Banduho. Sa paagi kang privilege speech ni City Councilor Omar Buenapue, nagpadrino ininin resolusyon an minakundinar sa panggagadan sa biktima asin pakiulay sa mga otoridad na rikasan ang pagresolber kanasabing krimen. Kaipuan kita magkasararo sa pagtabang o pagkooperar nganing dai na mautrupa ang makangirhat na pangyayari sa tuyang padangat na syudad. Ang iba-ibang ahensya di gobyerno na may katungdanan sa Pasay Orden nagtatarabang naman ngunyan sa paghanap ng mga responsable o konsisay ang responsable sa krimen. Kaya out pa man, sa lalong madaling panahon, madadakop kan mga nasa autoridad ang may kagibukan krimen asin mapaatubang sa ustisya asin kaparusahan ang aning daina pangarugan. Si City Councilor Gay Abunal Gomez binasamaan kaini ang datos kan mga pang-aabuso sa mga kababaihan na dapat subuot matauan in aksyon. According to the Philippine Commission on Women, as of December 2022, the following data is important to take note of. 17.5% of women aged 15 to 49 have experienced either physical, sexual, or emotional violence from their current or most recent husband or intimate partner. 2 out of 5 or 41% of women who experienced physical or sexual violence have never sought help to end the violence or told anyone about it. 5,333 reported VAU cases to the PNP from January to June 2022, and the Bicol region ranked first on the reported cases of emotional, physical, and sexual violence in the entire country. Sa kasumpay na bareta, sinaro-saro man ni City Councilor Joe Perez ang mga insidente na nangyari sa mga lugar na sakop kan Police Station No. 3 kung saan iyuman ang nag-iimbestigar sa paggadaan kay Rosel Banduho. Hinagad man kanasabing konsyal sa iyang mga pag-iriba na mag-request ng performance audit sa mga personahe kan Police Station No. 3. I would like to ask in a joint and collective motion for this body to request for a performance audit of that police station. Kaipuan po ang performance audit. Kaipuan po dahil ni pagbaliwalaon kang hipitura kang Naga City. Makasusupog pong pangyayari. Sarong sunod-sunod na insidente sa sarong teritoryo kan sarong police station. Sa iba pang bareta, siniguro ni Naga East District Supervisor Ma'am Gina Bubis na nagkakaigwasindan ng regular na pag-oorolay kan mga paratukdo kan mga eskwelahan na sakop kan sa iyong opisina kaibaan ang mga magurang asin mga estudyante na nagpapagirumdum kung paano makalikay sa krimen. Inako kaini na bakong harayo na may mga kaakian na biktima ng pang-aabuso. Huli kan harayo ang sa indang eskwelahan. Nagkakaigo po kami kaya ng capacity building, bakusan na sa mga teachers, sa mga aking sa parents. Siyempre, ang pag-ataman, ang kadakulaon po kaya na pag-ataman yaon sa magurang. So, dakulaon ang sa indang part. Bakusan na sinda, pero si teacher, dakulaon man ang part kaya yan. Kung igwaman po kaming mga arugan na pangyayari, iyaon po ang pagirumdumi araal daw sa mga aki. Lalo na ini parting bukid, dahil ta maiwasan na igwa-igding magkaigwa ng mga abused children, mga araw po kaiyan. Pero igwa po kami kaiyan inaapod na itong mga programa, itong garo capacity building mo po sa mga aki. Padagos pa sa mga bareta, nakabalik na giraray si Alkalde Tomas Bongalonta Jr. bilang mayor kan Banuanin Pili Camarines Sur matapos ang 60 aldaw na preventive suspension. Susog ki Vice Mayor Francis Belen ngunya na aldaw nag-asumir na giraray si Bongalonta Jr. bilang alkalde kan nasabing Banuaan. Tulos man ipinalibot sa mga opisina kan lokal na gobyerno kan Pili Camarines Sur ang memorandum na nagpapaisi na siya nagiraray ang alkalde kan Pili Camarines Sur. Sa pagbabalik kang news break, welder arestado sa anti-drug buy-bust operation sa siyudad ng Naga.
Yan asin iba pang mga bareta sa pagwelda kan One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. This event is brought to you by Naga College Foundation, the home of the champions. Enroll now for as low as 2,000 pesos. For more details, visit www.ncf.edu.ph. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City, and enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Swim like a champion at NCF Training Pool. Avail their swimming lessons until the end of July at a very affordable rates. Contact Coach Joseph Tena at 0949-447-2792. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, groundbreaking para sa bagong school building sa Yabu Elementary School. Ginibukan sa bagong pagkaaga. Aramon taman ng kompletong details kayo sa report ni Melvin Machado. Sa sarong hektarang hiwas kang lote kang Yabu Elementary School sa sitio Yabu, Barangay Carolina, siyudad kang Naga, itutugdok ang 2-story 4-classroom building na pinagpromesa kang lokal na gobyerno kang Naga. Sa mensahe ni OIC Principal Elizabeth Caraig, sarong taon lang subotan sedang pinaghalat. Asin, marirealisar na ang sedang kahagada na magkaigwaning kadagdagan na classroom ang sedang eskwelahan. Huli tamay pa silang pabilyon, pinaghagad man subot niya na mabago ning kadikit ang disenyo o ng partition para igwa sila ni magamit sa panahon nin graduation. Sa katunayan, 2 taon na pong nag-ooperate
ang Yabu Elementary School. Pero kulang pa ito noon. Ang mga guro po ay humiling ng karagdagang silid. Kami po ay naghihintay ng 1 taon at binigyan naman ng katugunan na naman ng ating LGU Naga. Agad-agad po akong sumulat para makahabol. Please revise your design. Kasi po, tuwing graduation, kami nagtatayo ng tulda. At nung nakaraang graduation, inulan po kami. Tumutulo talaga po. Kaya po kami ay naantala. Pero kami ay nakahabol. Ang taas po ng tatayo na building, ni-request po namin na yan ay multi-purpose. Accordion po ang mga partition para sa susunod na kami po ay mag-graduation or may activity, hindi na po kami magtatayo ng tolda. Ngunya na may tutugnok na bagong classroom sa Yabu Elementary School, Haga Dinaga City Mayor Nelson Ligacion sa mga magurang, tawan prioridad ang pag-eskwela. Mga magurang na yaon duman sa hurihan, mayo ng rason para dai magklase an sa indong mga aki. Karaniho ng maray, dahil na sinda malakaw ni 2 kilometro, ni 1 kilometro. Mga pirang metros na lang. Iyaon na sa eskwelahan. Kaya siguraduhon na pag-igwang klase, iyaon ang sa itong mga aki digdi sa Yabu Elementary School. Siguraduhon man po na nag-iinuha sinda na makanood. Malay ta. Malay nindo ang sarok sa inda o kaya several of them o sana gabos po sinda pag abot kan panahon mas magiging marhay ang buhay, mas marhay ang futuro kesa sa satuyan. Presente man sa aktibidad kasubawong aga sina PSDS Sosan Culiano, District Supervisor kang East District Ma'am Gina Bobis, mga opisyal kang Sangguniang Panglusod kang Naga, mga magurang asin opisyal kan Barangay Carolina. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, sobraman ang pasasalamat kan magurang na si Rhea Olores na may estudyante sa Yabu Elementary School sa proyektong school building sa saindang eskwelahan. Sinabi kay ni na magian sa pagmati na may kadagdagan na sindang classrooms para sa mga estudyante na harani sa saindang istaran. Nakaka-overwhelm po ta. Siyempre, dati po, aray po si piga-klasihan kasi mga kimi dati sa Carolina pa po, di nagta-travel pa po baga. Ngunyan po, dahil na-hassle sa muya, dahil na kayo mag-checkpoint duman. Siyempre po baga, kanto, mababa pa. Tapos ang Isidro iyo po giraray. Digdi po, miski si Aki may hiling-hilingon mi lang po, tara nilang po dyan sa may luwasan. Nakakaano po sa muya, itong po dyan. Yung nakakagyan sa kampante. Kampante kami. Sa satuyang police report, uminabot na sa 3 gramo ang timbang kan tulong plastic sachet nin subot shabu na nakumpiskar sa paagi kang anti-drug bypass operation sa suspek na si Teodosio Hizo, sarong wilder asin residente kan Barangay Concepcion Grande, Syudad ning Naga. Aabuton man sa 20,400 pesos ang kantidad kan nasabing illegal na droga na yaon ngunyan sa kustodiya kan mga otoridad. Ang nasabing anti-drug bypass operation ang pinanginotan kan City Drug Enforcement Unit, City Intelligence Unit asin Station Drug Enforcement Unit kan Police Number 2. Sa iba pang police report, arestado ang 41 anyos na suspek na pinagbistong si Antonio Bobis Ipido, residente kan Zone 4, Barangay San Antonio, Tigawon, Camarines Sur, huli sa mga kasong act of lasciviousness na may piyansang 200,000 pesos asin mayong piyansaman para sa kasong rape. Inaresto ang suspek huli kan warrant of arrest na ipinaluwas kan RTC Branch 30 sa San Jose, Camarines Sur. Yaon ngunyan sa kustodiya kan Tigawon PNP ang suspek na rank number 4 provincial most wanted person. Padagos pa sa mga bareta, freshman enrollees kan College of Criminal Justice Education uminabot na sa 1,000 estudyante. Ang kumpletong detalles kayan aram to sa report ni Junior Correspondent Christine Reyes.
Igwa ng insobra sa sangribong freshman enrollees ang College of Criminal Justice Education o CCJE sigun kay Dr. Arnold Abiog, Department Head. Pinaglalao maninda na mas madakol pa ang enrollees sa departamento. We have more than 1,000 already. And of course, we are expecting more. Dagdag pa ni Dr. Abiog, bako lang sa PNP pwedeng magtrabahoan sa indang graduates, kundi sa iba pang ahensya kan gobyerno. Alam nyo, yung ating mga graduates, they are very employable. Madali silang nakakapasok sa mga iba't ibang ahensya ng ating gobyerno. Kaya not only the Tri-Bureau, kasi yung iba, akala nila dito lang sa Philippine National Police, sa Bureau of Jail Management and Penology, and Bureau of Fire Protection. Sa presente, ugwanin apat na kusong pinag-ooprisir ang departamento. Iyan Bachelor of Science in Criminology, Master of Science in Criminology, Doctor of Philosophy in Criminal Justice with Specialization in Criminology, as in Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program. Pinag-enkaminarman ni Dr. Abiog ang mga estudyanteng mawat maging top-notcher sa Criminology Licensure Examination na mag-enroll sa CCJE as in maging sarong ensyano. In behalf of our Dean, Dr. Marilyn F. Balares, we are inviting everyone to join us in the College of Criminal Justice Education and be one of the top-notchers in the licensure examination for criminology. Join us as we leap into the future. Be a tiger now. Kristen Reyes, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fan page, One Media TV 48 Naga, asin mag-subscribe sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida an Bicolano. Sa ngaran ni Antoinette Eduardo, ako po si Mark Mendoza, asin ini ang Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.